Vântirhkohten pathian mi te mamote an peang. Mi thiang hlim te chuan khopui le thingtlang khwa te an chua sana. Chian te ne na cheng hovin mun fian rial tak taka an khosa ti ka hmua. Mi swal ten ril tram le tui halan tor lain. An ni chu Vântirhkohten cho le tuin an choma. Krista local don tre pa boy na huna chuan. Mi fel te chu Vântirhkohten an veng himang. Nima sela pathian dan bo chetu te tan ven himna a om ve lo. Vântirhkohte chuan pathian dan pakhat chau po bo chelui tlat chu ven himna an pe thei lo ani. Boy na hun nam om tirata chumi hun thleng po alo om ngai lova chuan ami thlan te chu ngak tekin an dinga nga an zinga achak lo ber po setenale ami suar rual te chuan an ti boral thei lovang. Vântirhkoh chakna Romuanpuii ten an humanga amai in ngatlatte atop khok thlinga chandam theilal pa chu pathian te pathian angin an hnena a om zelang. Setenan lem achan na te he huna hian Krista diktak angin dodal tu setena chu arun in lardona he khovel namte zinga pathian dan chu engma lova siamaniang. Pathian dan thiang hlim chunga helna chu amin tro ale dona. Ma se heng helna zong zonga shwai tu dik tak chu eng thuam in bel setena ani don sia. Mi te chu buma omin. Pathian aya ani zok chu choi sangin pathiana an nei dona ni. Ma se engkim ti thea chu alo cheanga. Setena choi sana ni na a Romuanpuii tu ko shankal swal te chunga chuan. He shem na thu. Chu wangin ni khat chawa a shem na. Thi te, lungai te, tram te alo thleng bekang. Me haralin a ombokang. Aro rel tu lalpa pathian chu achak siya ti hi alo thlengang. Eng Vântirhkoh anga in bol dang lamin. Ani setena chu thilmak ti tu angin leya hian awak vel dona. Chungchâng moi takin thinlung khoi tak thu te asoyanga. Ani chuan Thutak tak te soin thil tha te po atiang. Krista lema achang dona ma se kong khata ero chuan adang lam hle thungang. Setenan mi pui te chu pathian dan a hnol tir dona ni. Chu tiang chu ani don chungin felna lem achan dan tur chu ataka an don em awangin thei chu ni se thlante meu po bumin an omang. Lalu khum tu president te mun sang te a rorel tu te chu azirti na diklo hnuaya chuan an kunang. Van Romuanpuii na le hun kalta ti du da na thlenga dil na ain potlaya. Heleya pathian mi ladam te nuntong Chungchâng hi soilhei thei po ani lo. Pathian lal thu thlenga tanga lo chuak enga an lenga nga. Vântirhkohte zara van le leikara in biak po na chu a om rengang. Seten na chu Vântirhkoh swal te hual vela. Pathiana in chalin ngil nei na bum na thilmak tin renga tiang. Thei pei chu ni se thlante meu po bum an niang. Setenan thilmak te chu aswak manga ati vezel dona wangin. Pathian mi ten thilmak te tina chuan himna an mulovang. Pathian mi te abei na nung beratan. Setenan abum na te ain buat sei meka. Ani chuan maktisu ama setena nge po eng Vântirhkoh ain siam chopsi china ti kha an man thiam lo po ani mai thei. Pathian mi te shwai swal tur te ti che tur le thlem turin setenan athil ti theina zong amang dona ni. Setenan Isua Krista lem changin a local dona. Thilmak na men lo tak te ti anianga. Isua Krista emoti in mishing te ama konin chibeyan bukang. Khoveling Krista anga an choi moi he mi hi chibei buk tura thupe kan la niang. Enge kan ti ang. Melma mishing te melma diaw lo ber ni chunga pathiana in chal Chungchanga Kristan volok na thu min shilkha ani chu shilweyang che. Kan mai ma ngeya setenan thilmak te ati na hun chu alo thleng meka. Krista anga ain chal dona ni. In ke te kha pathian Thutaka nget taka ding ani lo chuan
in lung phum laka shuai bo in niang top na nia ama setena churon in larin khovela Krista chu aloka leta emoti mishing terin tir thei khop aniang ani chu eng Vântirhkohte angin ain siam danglam don ani ma se kong engki ma Krista ni o manga alan lain chu alan dan mea ani thung dona Thutak do dal dan zong tu te ti chau lo chu tu ma abum lawang Vântirhkohte swalten ti du dana an thlen tir setena chu mi felte do dal turin shemhun thil ti theina Romuanpuii te chok tho turin nuailama tangin athoka amazia chu Romuanpuii te ya atu ngeta Vântirhkohte swalte chu mi swalte nena tangrualin zarbuai ti du dale tiboral turin thapui an thoa Thutak narna tin reng wangin mi te riru alo thim zwalanga pathian rin lo na an thin lung asak thlengin an riru alo khau zwalang pathian in zilna apekte musit awangin thupek zinga pakhat chu bochia chhun zomin chumi vongthiang hlim tu te tidu da tura shwai an ni thlengin an palzu tang athule ami te musit awangin Krista chu engma lova da ania tharau biak na zirtir na chu kaushanten an pom awangin ti sathin lung chunga khap na chu ti kian alo nia sa khonga event na chu kholo na bul thup na korfual alaniang tharau in lana rin na hian shwaibo na tharau le ramhuai te zirtir na atan kong ahonga chu wangin Tirhkohte swal te thil ti chu kaushana te hian shiat alani donani Krista man tir na te narani na te le khenbe na te kha channon le ni in nasale zwala la channon le aniang mi puite chu setena zachi shang te in an khatloma pathian le mishing te mel mapa bum na te chuan thil ati thei hle donani kan khovela hian ramhuai swal tharau chuan mishing te hi alwa khata mishing hiana unau pa chia le thashiat na athunun sak theilawa pathian dan chunga rin omlo tura asiam theilo awangin ramhuai fingten mishing te a pathian anna ti mel hema ti chiat antum donani pathian mi ten khopui le thingtlang khwa te an chua san lai chuan an ma ni ti hlum tumin miswal te chuan an zuya ma se pathian mi te thana na an ti ngun nam te chu bu pol ang le kan ni pathian Vântirhkohte te chuan mi thiang hlim te chu an veng tlata fiana khir tak thlen lain ani Krista chuan ho u kami te u in pindana te lut ula in kong te in khar khum ro u lung ni lo na ni akian ma lo chuan mit khap kar lek biru ro u ati don ani eng pindana te chuan nge an biru kang chu Krista le Vântirhkohte thiang hlim te ven himna ani heti huna hian pathian mi te chu mun khat me om khom ve kan ni lo khovel mun sang a hlop te in an om sang hlom ani khovel chanchin kharna thil thlenga leilung thil tin reng te nasataka chet huna hian lalpan thlatha mi alova nga event thaturin minnya tani ma se ma ni maya boy tura hnuchia kan ni lo kiltina thil lo om lo pungzel kara pathian ma in ngai tlom takaleng ma ni finna rin chan lo te tan Vântirhkohte te chu an ma ni Romuanpuii tu le hum him tu an niang boral na hun bi ka te chuan pathian en kolna ven thil ti theizia shiat na an nei don ani zana ka ma a ru khoi deuh thil alo langa buaina na men lo tak sipei rual in do ni om takani lalpa thucha king tu chu ka ma a lo dinga ani chuan I chung te ko ro ka shwayang che min zui ro atia ani chuan kong thim zi nga min shwai thla a ram ngo te tlang sang khikara te kan kala heta hian in himang atia he chol na hmuna shwai to midang te po an lo oma van thu cha king tu chuan lalpan volok na thu a shil chewang khan buaina hun chu zana rugru angin alo thlengta ani atia khongai na kong khar nuwa setena lemchanna ahuna kiam zelai chuan setena thin urna chu azwal zela bumna le chiana na atho chuan buaina huna avor top thlenga
Pathian do theina atopa khovelin aza ngai na nara ama ngai na musitin adan an rabbet puka misuak swalte chuan khongai na ramri an pelta a lalpan aven himna alakianga shwai tu atana an thlan setena za ngai na hnuaya hnuchhia an nita ani bumna lemchan Romuanpuii tlang kumnan ama setena nge chuan Krista lemaron chan atum dona kaushan chuan abei seina zongzong Romuanpuii taka alo thlen fam kim theina turin chandam tu local le na chu thlir turin hunrei tak alo puang to a bum tu Romuanpuii chuan Krista chu local tange angin alan tiranga khovel mun sang sanga Johanan thupuana pathian fapalan dan asoi ang tak khan mishing zinga setena chu Romuanpuii na eng tlasura in thuamin aron in lardona ni ama ahwalvel tu Romuanpuii na chu mishing mitin a hmu to zongzong ain Romuanpuii zoka boruaka chuan Krista chu alo kale tia nena au thom chu alo ridur duranga ama chuan ama choi moya mipuyan bokhup dol dwal lai chuan leya a omlaya a zirtirte Kristan mal asoma ati dan thinang khan an chunga ban pharin an ni chumal asomang a o chungai thlak anuamin amoi ema leinat na o ngai no be takin khongai na thumoi em chandam tu ngin alo soito then khatte chu asoi vele anga minat na te atidamanga chumi hnuwa Krista nungchang angpua langsi in sabat chu Sunday ya ama ngin thlakin ain soyanga amal somni chu za turin mi zongzong thu apeang ni sari na vongthiang hlim lui tlat zel tu te chuan en na le thutak ne na atir Vântirhkohte thu ngai thadu lovin a hming an soi chiat sakani ti in apuangang hei hi bum na chak tak dan ruwa lo deuh tho chu ani don ani setenan athil tia a hlo cham don ta ti a hmuwa khovel pumpui ama thu hnuaya ada mei theilo bum na hmanga mirin omte hne tumin tum khat chu a thapui an thole a chu Krista lemchan na hmangin a che a Johanan in larna a hmudan asoi ang the ang ber turin ama chu lal thuamin a in thuama chutianga ti turin thil ti theina aneya a hnung zui tu buma om Christian khovel Thutak mangai na neilova fello na lom jok tu te hma a in lara